Rimchaksoa na·simang sakantiko changsatai ia gital video-na. Angni bimungan Lawrence M Kongkal ong·a. Ripengrang, na·simang ia video-ni thumbnail-ko niken uienggnok ine anga chanchia. Indakgimina ian bilsi 17-san ong·enggipa saksa chadambe Turani robol kal·gipa, jeni bimingkon Chusrang Ch Sangma ine minga. Ua Tura Nikrang a·dingoni ong·a. Ua North East United Football Club Academy-na seokako man·aha. Uni gimin Meghalayani Chief Minister Pa Conrad K Sangmani una namaskaniko on·aniko an·ching nikna gita man·a, aro uni page-o iani gimin parakataniko an·ching nikna gita man·aha. Ian A·chik jatna aro A·chik a·songna mikkim rasong ong·a, aro uan A·chikrangoni skanggipa North East United Football Club Academy-na seokako man·chenggipa ong·a. Uni gimin anga una namen kusi ong·chakaha, aro uni A·chik a·songna aro A·chik jatna mikkim rasongko ra·bahanina angaba una angni gisik ka·tongoni una namaskaniko on·atna kusi ong·a. Congratulations, Chusrang Ch Sangma. Mikkangchi nang·ni janggi tanganio aro nang·ni football kal·anio chu·sokgipa ong·china angaba nang·na namaskaniko on·atenga.